Хасэм и адыгэбзэ курсым къэкӏуа еджакӏуэхэм щыщ Быжьэ Зэки, Амщыкъуэ Синэмыс, Ныбэжь Мэджыт усэрэ псалъэшхэрэ къыджаӏэнусу догъэдаӏуэ, фыкъэблагъэ. Пщыхьэщхьэфӏыуэ фыкъэблагъэ. Уэс. Къосри, щӏымахуэр сэ сопщӏэ. Уэс къызыхэтыр къыздопщӏэ. Къосри уэс. Яуфэбгъуу хылъэр. Сэ къыздэсэу щӏымахуэ хьэлъэр. Фепсэу. Анэбзэ. Хьэндыркъуакъуэр жэщи-махуи къызэрепсалъэр и анэбзэщ. Псэущхэ псом ягъэлъапӏэу зэрахьэуи ар зы хабзэщ. Цӏыху закъуэращ и анэбзэр зыфӏэмыӏуэху, зыфӏэмыӏуэху сэ слъэгъуар. Имыгъэзащӏэу и анэцӏэр и лъэпкъыбзэм епцӏыжар. Адыгэбзэр зэзыгъащӏэр къыхоуэ ди лъэпкъ къашэм. Дэгъэгуфӏэ дэ зэрылъэпкъ, абы къытхилъхьэ лъэщыгъэм. Адыгэбзэр зэзыгъащӏэм къыпхеуэ ди лъэпкъ къашэм. Дэгъэгушхуэ дэ зэрылъэпкъ, хэхъуэху бзэр зыщӏэм и бжыгъэм. Махуэм дысынурэ фыкъэблагъэ. Ди пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Гур зыдыщыӏэм нэр мэӏэбэ. Пцӏыупсым и кӏапсэ кӏыхь мыхъу. Мыхэр адыгэбзэ псалъэхэри и тыркубзэхэри. Гур зыдыщыӏэм нэр мэӏэбэ. Göz kalbin olduğu yere uzanır. Пцӏыупсым и кӏапсэ кӏыхь хъунщ. Yalancının ipi uzundur. Гур мыплъэмэ, нэм илъагъукъым. Kalp ile bakmazsan gözün ile göremezsin. Псэм ипэ напэ жаӏэ. Candan önce onur gelir. Гупсыси псалъэ, зэплъыхьи тӏыс жаӏэ. Düşünerek konuş, bakınarak otur. Лӏыгъэр зэрагъэныбэр ӏуэхущ. Erkekliği belli eden iştir. Бланэу къарууфӏэу ущытми, акъылыфӏэу ущытын хуейщ. Güçlü kuvvetli olsan da akıllı durmak gerekir. Нэбдзы ӏащэу къыӏыумых, къыӏипхмэ, хуэфащэу иримыщӏэу иримылъхьэж. Yalandan silahını çıkartma, çıkardıysan yakışanını yapmadan yerine geri koyma. Ди пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Иджы Жылэбыж Сэтэнай Хасэм и щӏалэгъуалэ гупым и цӏэкӏэ къытхуэпсэлъэнусыр догъэдаӏуэ. Ди тхьэмадэхэр, ди ныбжьэгъухэр, нобэ ди адыгэбзэм и махуэщ. Ди бзэр зыщыдмыгъэгъупщэжыну яужь дитынущ. Ди яужь къакӏуэхэм ди бзэр зыщымыгъэгъупщэжыну, дэ тщӏэхэр ядгъэжыну яужь дитынущ. Ди бзэр зыщымыгъэгъупщэм ди хабзэри тщыгъупщэжынущ. Адыгэбзэкӏэ дызэрыпсалъэр, адыгэбзэкӏэ дызэрытхэр зыщӏэхэр псэлъэну, зымыщӏэхэр зрагъэжыну хуэдэ адыгэбзэ махуэхэр Алыхьым дигъэлъагъу. Değerli büyüklerim, kıymetli arkadaşlarım. Bugün 14 Mart Adiye Dil Günü. Dilimizi korumak ve yaşatmak, yeni nesillere aktarmak ve bu amaç için çabalamak hepimizin görevi. Dile kaybetmek, kültürü kaybetmektir. Çerkezce konuştuğumuz, Çerkezce yazdığımız ve Çerkezce düşündüğümüz, bilenlerin konuştuğu, bilmeyenlerin öğrenmeye çalıştığı nice 14 Mart'ları. Зэгъэжэныр Шэджагъуэ Зафэр и усэ екӏуэныси къыдогъэблагъэ. Zafer Ucacızık, Ütşûpşını. Мэз дахэ, сыту дахэ, уи нэкӏу сыщыплъэкӏэ, согу секӏумахэ. Мэз дахэ, сысыхуэми гумахэ, умыху уэ мэз махэ, иджыри си хэку егъэдахэ, сыт щыгъуи дунейр тхуегъэдахэ. Адыгэбзэ. Адыгэбзэм и махуэ жытӏэмэ, нэгъабэ дунейм ехыжа ди нэхъыжь лъапӏэ Шэджагъуэ Зафэр къэдмыгъэжыгъуэ хъунукъым. Шэджагъуэ Зафэр адыгэбзэмрэ ди хасэмрэ тхуилэжьа фӏыгъэр зэи тщыгъупщэжынукъым. Алыхьым здэкӏуам щыдгъэтынш, и псэр жэнэткӏэ игъэгуфӏэ. Иджыпсту Куанэ Оксанэ къыдогъэблагъэ Шэджагъуэ Зафэр и усэ еджэну. Шэджагъуэ Зафэр къытхуигъэнауэ гум къыпыткӏухэр зи цӏэ тхылъым ит усэ дахэхэм щыщ. Си бзэ. Си бзэ, си псэ, си дуней. Щремыӏэ къыпхуэмей, уэрыншэу сыкъыщынам, сэ а гъащӏэм сыхуэмей. Анэм и макъ. Анэр къызэропсэлъа макъыбзэр икӏынкъым тхьэкӏумэм упсэуху. Уигу къигъэкӏыжынущ анэ дыщэр, а бзэмкӏэ макъ зэхэпхыху. Сэ уэращ. Сэ уэращ, уэзыращ. Сыт щыгъуи сигу имыкӏыр си анэдэлъхубзэ. Тӏэкӏу къысхуэбзэрабзи, си гур ирежабзэ. Тыгъэ. Уэ си бзэу си анэдэлъхубзэ, уи гъащӏэр кӏыхь хъуным и хъуэхъум зыдызогъащтэ. Уэ си бзэу си адыгэбзэ, лъагъуныгъэм нэхъ лъапӏэ гукӏэ тыгъэ къыпхузощӏ. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэ, нобэ зэрыфщӏэщи адыгэбзэм и махуэ. Дэ лъэпкъ дызыщӏар ди бзэр аращ, ди хабзэр аращ. Бзэ зимыӏэм лъэпкъ иӏэкъым, жаӏащ ди адэжьхэм. Ди бзэ лъапӏэр аращ, япэ итыр дызиӏисри къэзыгъэлъагъуэр аращ. Ди уэрэдхэр, ди усэхэр, ди таурыхъхэр, ди бзэр, ди хабзэр, ди дуней тетыкӏэр псори ди бзэ лъапӏэр аращ. Ди хэкум дыпызыщӏэри ди бзэращ. Ди бзэр дывмыгъэкӏуэду дривгъэпсалъэ. Ди къэкӏуэнэри, ди щӏэблэри, ди дуней дэтхэнэ адыгэу щыпсэу псоми дызэпызыщӏэр ди бзэращ. Ди бзэр, ди хабзэр, ди щӏэблэр ядгъэцӏыхун щхьэкӏэ зэрылъэпкъыу делэжьын хуей. Япэ идгъэщри, дызыхуейри ди сабийхэм я къэкӏуэныр ара. Ахэр нобэ махуэм зэрыхэлажьэмкӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэ. Мыбдежым абыхэм жаӏэнэ псалъэ зырызым ахэр бзэмкӏэ ди лъэпкъымрэ ди хэкум зэпищӏэну дыщогугъ. Иджы Адыгэ Черкес Хасэм и сабий цӏыкӏухэм дадэӏуну къыдогъэблагъэ. Кӏашэ Дисанэ. бзэ, си псэ, си дуней. Си бзэ, си псэ, си дуней, упызощыр си псэм уей. Уэрщ си адыгэбзэр, ещхьщи ди пшынэбзэ. Дэнэ щӏыпӏи щикъухьащи ди бзэр, срогушхуэ ар сэ си анэбзэ. Узогъэщхьыр ар сэ си анэбзэм, си адыгэ лъэпкъым ди адыгэ хабзэ. Сыадыгэщ, псэкӏэ сыкъулейщ, зы къыттемыкӏуэну мы дунейм, узэзгъэщхьи теткъым щӏы хъурейм, си бзэ, си псэ, си дуней. Сиху Ниса. Зэкӏэ гъогум тетэжьыгъа, тапэ ежьагъэмэ тащэжьыгъа, нэфынэ дахэм тетэжьыгъа, тихэгъэгум тыжъугъэгощ. Тигу хэкум етыгъэу, тыгъэм фэдэ ӏэтыгъэу, зэкӏэри тызэриӏоу тихэгъэгум тыжъугъэгощ. Агу пщынэ теозэ, типшъашъэхэр къащэзэ, шы дахэмэ татесэ, тихэгъэгу тыжъугъэгощ. Типшъашъэхэр гуащэу, тиӏалэмэ къащэу, зэкӏэри тыгу зэдащэу тихэгъэгум тыжъугъэгощ. Чэтыж Адэм. Бжьын цӏыкӏуу хадэм хэс, изогуабзэм ящэс, пэнэ цӏыкӏуу ащ тызыпс, къыплъысыну хьэзырыпс. Пэнэ мыгъуэ, пэнэ папцӏэ, пэнэ цӏынэ, слъакъуэ хьауи, пэнэ мыгъуэ, пэнэ папцӏэ, пэнэ цӏынэ къэсхыжьыгъ. Джащи Дисанэ, Сиху Ниса, Чэтыж Адэм, Пщынокъуэ Жан, Шокъуэ Жантемир, Абидэ Яман, Мэт Гупсэ, Лоо Сезил Гупсэ, Абидэ Нарыч, Андырхъуей Жамбий, Пщынокъуэ Эльбрус. Си бзэ сэ си гъащӏэ. Си бзэ сэ си гущӏэ. Си бзэ си гур къытырыгъ. Шыблэви ар мафӏэ. Уи бзэр упсалъэ. Уи бзэм ирипсалъэ. Уи бзэр гъэлажьэ. Уи бзэм псы щӏыӏэ хэлъхьэ. Упсэу си адыгэбзэ. Упсэу ди лъэпкъыр псэунщ. Къэщэхум си бгъэр ес. Сэ узгъэхужынут си гум хэтщ, ауэ сэ узгъэхужынут си гум. Тыркубзэкӏэ къуэдыкъуэкӏэ жиӏэр анэдэлъхубзэр уэращ. Ana dil жери абы сещ. Мыбы щхьэкӏэ мыхуэдэ мыхуэдэ гъэгъахэм, мыхуэдэ тыгъэхэм зи мыхуэдэ ӏуэхухэм фыхыхьэну зикӏи хуейкъым. Фыбзэншэмэ, фыпсэлъэфкъым, фигу илъ зыри фхуэӏуэтэфкъым. Бзэ зэвгъащӏэ жызоӏэ сэ, фрипсалъэ. Зыщывмыгъэгъупщэ, нэхъапэр анэдэлъхубзэращ. Итӏанэ, зыфхуапэ бзэ лӏэужьыгъуэхэмкӏэ фрипсалъэ. Дэтхэнэ зы бзэми пщӏэ хуэфщӏ, иреӏу и макъ. Сыт хуэдэ беигъэ бзэ лӏэужьыгъуэхэм щызэхэпхыныр гъащӏэм ухэту я макъ? Бзэхэр щызэхуэгуапэ зы дунейр сыту дуней дахэ? Бзэншэу хъункъым, зэгъэщӏэн, ирипсэлъэн хуейщ, зыщывмыгъэгъупщэ, нэхъапэр анэдэлъхубзэращ. Ди сабийхэмрэ я унагъуэхэм Тхьэр арэзы къыпхуэхъужрэ? Аращи, ди жэщыр хуэм-псыгъуурэ и кӏэм дынос. Иджыпсту си гуапэу ди Хасэм и уэрэджыӏакӏуэ гуп Пасэрейр утыку къызогъэблагъэ, догъэдаӏуэ я уэрэд дахэхэм. Калмык Уахьди, Жылэхьэж Азиз, Къуажэкъуэ Алий, Щомахуэ Хакан, Бжэныкъуэ Эрхан. Псоми фи пщӏэ фӏыуху, нэщӏ мазэ махуэшхуэм дынэсыгъеблэгъащ, фӏыщӏэ худощӏ фи бзэр вгъэлъэпӏэн щхьэкӏэ. Иджы зы усэ сыкъыфхуеджэнущ. Фэ фыхуей ди адыгэбзэр мыкӏуэдыжу гум итыну, дыгъэм хуэдэу къыкъуэкӏахэм я гум, я псэм ар хэлъыну. Адыгэбзэм хэт купщӏафӏэр хэхэщӏэблэм къатӏэщӏэж, залымыгъэм ар ищӏахэм бзэр бзэрабзэу къаӏэтыж. Мэрэш къалэм и уэрамхэм адыгэбзэр къыщапсэлъ, гум и щхьэпсыр, гум и щхьэпсыр щылъэфащи, ди бзэр дахэу къыщӏолъэлъ. Тхьэм хихауэ дэ ди гъуэгум щӏэблэр гуфӏэу ирикӏуэнщ, хэхэс гъащӏэм и гугъуехьым щымышынэу бзэр къащтэнщ. Ди пшыналъэр къабзэрабзэу хамэ щӏыпӏэхэм щопсыпс, дуней псомкӏэ щыджэрэзу, лъэр щигъэкӏыу гум щӏагъэпс. Хэт апхуэдэу жызыӏэр, дэ ди дэ текӏуэдыжыну, хэт и гущӏэм къэкӏыжар дэ ди лъэпкъыр бзэхыжыну? Фи пщӏэ фӏыуэ. Фӏэхъусу. Ежьэжыгъуэщ. Щӏэфлъэщӏыкӏ фи нэпсыр, щыгъуэным фыкӏэрыкӏ абы адэкӏэ. Фыкъысфӏэувэж, нарт шу гуп щӏыкӏэу. Къэсакъэ а махуэр? Къэсащ. Къэсащ дэ дызыхуэмей псэукӏэм пэувыгъуэ махуэр. ӏурыцӏэлъ иращӏыж адыгэ бзылъхугъэм анэдэлъхубзэр. Хъуэхъубжьэм и бзэр адыгэбзэу къыщӏребзэрэбзэж хамэ щӏыгу адыгэр щыпсэу щӏыналъэми. Нобэм щыщӏэдзауэ къыхурежьэж гукӏэ. Хэкум епхауэ хамэ щӏыналъэ щыпсэу адыгэм и щӏэблэ хъуэхъупсэм зыфӏиӏэтыжу. Зыкъыщреӏэтыж закъуэ, ещӏэ абы и лъэм икӏуэн хуей гъуэгур, зыдэкӏуэн щӏыналъэр. Ещӏэ нагъуэу, нобэщ а махуэр, щӏэфлъэщӏыкӏ нэпсыр ежьэжыгъуэщ. Сэлам гуапэу фызох. Псэм и пэ напэ жызыӏэ лъэпкъ. Хамэ щӏыгу къинамкӏэ хэкум екӏуэлӏэжыныр и напэс. Бгъэзащӏэм мы ӏуэхуэр икӏи псапэс, икӏи гуапэс. Псэм и пэ напэ жызыӏэ лъэпкъ. Дэнэ ущыпсэуми уи анэбзэр зэбгъэщӏэжынри напэс. Бгъэзащӏэм мы делагъэр икӏи псапэс, икӏи гуапэс. Псэм и пэ напэ жызыӏэ лъэпкъ. Узэр-адыгэр пщымыгъупщэурэ гъащӏэ бгъэщӏынри напэс. Бгъэзащӏэм мы цӏыхухэр икӏи псапэс, икӏи гуапэс. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ди нэхъыжьхэр, ди шыпхъухэр, ди щӏалэ бланэхэр. Нобэ сыкъыщрагъэблагъэм сегупсыса мыбы сыт яжесӏэн, сытхэнэ усэр яжесӏэн жысӏэри. Сегупсысэри мазэр изт. Лъагъуныгъэ уэрэд жиӏэу Шыхуэ Мустафэ иусыжауэ лъагъуныгъэ уэрэд и макъамэр езым итхыжауэ ар утыку исхьэжу си гуапэщ. Пшынауэм и пшынэр къегъэбзэрабзэри, дызэрыбзэрабзэурэ дэ дыкъыздофэр, а хъыджэбз дахэм и къафэ къуаншэм зэныбжьэгъу щӏалэхэр дыдэхьэхаӏэ. И щхьэц фӏыцӏэшхуэр и блым нэмысми, и лъагъуныгъэр си деж къэсынкъэ, си къэшэну дахэм игу сынэсатэм мыгъуэ зы фӏыгъуэи къэзмылъыхъуэм сэ. И нэ удзыфэр зы псынэ къабзэ, и къабзэныгъэр хъуэхъум хэтынкъэ, лъагъуныгъэ усэу мы усэ дахэр сэ си къэшэным сэ узоусыр. Мазэр мазагъуэти, мазэгъуэ нэхур къэс и гум и щэхур уэращ, си дахэ. Ныжэбэрей жэщым ущопсэтыхъури, уи псэм и лъыхъуэр сэращ, си дахэ. Пшапэр зыхеуэм псынащхьэм докӏуэри, зэныбжьэгъу щӏалэхэр абы къыздофэр. Си къамылыфэр сигу щридзэкӏэ, бампӏэр къысоуэри,